Kulungka joto Takarjala Jombujlani Rangsangni Maya ganang Khaganang sini takute sung jotron saimano tini sini 2026 T20 sini election counting ka haikabar result nongkhomani jagao sung jotron saimano ti pramotha T20 siwa haina hai second time government from kanyan digu thanga ba borok keplaing kha abu kaham ko phiaba keplai je engnai bini thaniono elakani kham hamia jinis ro naikolnani sabni tam bahayang tongkhabno naikolnani nejini warrior nejini karjokortana samal khainani hayakaba control khainani abo je keplaing nai bongni leader the candidate ni purono responsibility tongo ba responsibility phayo sung saimano tini rajalongmani logino sini Jompu jila Takarjala tai sini পার্শ্ববর্তী গানাগিনি যে এলাকাও tongnai প্রায় বিজেপি কর্মী 8-10টা পরিবার ni noknukungno sabai sukurobe manai lutpat khaimani abo sini basgango sung nojaro phaika tai public jotno sika tabu sini Takarjala Jompu jila joto tongkosong tongnai lukurok jotono tongkosang tongnani musungo jotono peaceful maintain ni bisingti khainai tongkosong tongmani bisingti khainai nijini noknukung nijini elagabo kaham samung muknani musung angkha khainai sini je sini 18 Takarjala Jompu jilani je sangbai batainai keplaing nai sini Tapuk Suraj da Burma bo bini warrior te bini karjokortarma bo samal khaimanan haninai ar tabuk sakjora sung jotron saimano bibhino elakao sini Takarjala Jompu jilani noknukung sebalaina theke suru khlainai sung lutpat khaima bo nokha manikhani luti tlamon bo sung nokha mal mata chajangnai nangjangnai tlang thangmana bo sung nokha o jagao kokthaiya sanani klayo je keplaing nai to keplaing kha ar political hagaba election maneno sung kun kaisa dol keplaing nai no abo to rashtontriya gণতন্ত্র jehetu kha kai abo sababik kaisa keplai kaisa kesa nang nai no keplaing kha mane no bahaya nini সম্পূর্ণ bebongno nini odikar thangka nini sob kisu সম্পূর্ণ nangjamu jungti khaimanai lutpat khaimanai nokung subaimanai abo to abo hai kogya ajago sung tabuk sini bukhakti ani bukhakti yang abon sanan musungo sung jodi sini jatino dofano hana hamjabung kai sung election keplaing mun sate sate bahike hamjanga nang bahike jatino busanga uritlang thana nang hani samung khainai khlaitaniwa jotono bahike lainai kaisa jaga tubuinai sung busanga ui thangnai odishano sung romuinai samung khaika nang saktasna asa khayo o jaga jodi sini tabuk sakjora je man bisingo jodi thaklayang kai busanga to sung saimano tini horogo onek kisung laima phiko kong laima jagarogo norok je bubagra bo saklai tong sini ti pramothani je supremo hagaba sini ti pramothani je founder bo saklai tong walai bulai toklai tangdi keplai to ungkha keplai mun sate sate sung sob dik diano maintain khanya nango ar abo bo saklai to ka o jaga bising je ke mani yang to khaka to ti pramothani je local je candidate pasangi phainai borongni failure sijangnai ang asam kok sanan nayo jate elagani tongkosong tongnero peaceful maintain bisingti khainai tongthok ni bisingti khainai tongkosang ni bisingti khainai jotono kaham kru tongnani bagine kulungkan rok joto Takarjala Jompu jila joto sini rangsangni ta hokte pukjona kulungka